Diyos maray na hapon po sa indogabos mga tugang. Matindog po kita sa pagpuon kan sa tuyang novena para kay Nuestra Señora de Peña Francia. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pagsulsol nin kasalan. Kagurangnan kong Heso Kristo, Diyos na totoo asin tawong totoo. Sa imo ako may pagtubod, paglaom asin pagkamuot. Nagsusulsul ako nin udok sa buot, ninhuli sa pagkakasala ko sa imo. May pagsarig sa imong pagkamaheherakon. Nagmamaot ako na daina magkakasala giraray. Sa tabang kan sa imong grasya, asin sa makusog na pag-ampon kan sa mong mahal na ina, si Maria Santissima. Nabuot kong umawon sa gabos na aldawnin sa kong pagkabuhay. Urog na ngunyan naan sa kong pagpamaibi sa kuya man, na idinudulot sa iya, bilang sa mo na ina. Amen. Maluhod po ang gabos. Pamibi sa pagpuon. Maninigong gayong mamumuto na reyna asin ina niya mong Maria, an sa imong mahamiso na ngaran nakakataong kaugmahan sa langit, nakakaranga sa daga, asin nakakapatakot sa impyerno. Sa pagmaawot kan Diyos na ipadaraan sa iyang aki, sa pagwaras kan kapanoan in kaligtasan, kapalaenan asin mga biyaya, an isinamno sa imo kan ipinangidam ka,
Mga biyaya na itinao sa imong urog kapalad na pagkabuhay, mga kadukulaan asin isinamnos sa imo nin makakamhan. Tabangi kaming makapagheras kan kapanoan mo. Tabangi na matauan na naghelang nin kaumayan, ang nagmumundo kaalingan, asin an parakasala kapatawaran. Sa imong pagkaina, kami asin ang mga anghel naguurugma, asin ang Santissima Trinidad, ipinagmumuraway. O Maria, samuyang ina, ikami nasarig sa kamurawayan ni Jesus na nagsakit, nagadan asin nabuhay liwat sa pagtubos sa muya. Minasarig man kami sa iya, na nagtugdas kan banal na sakramento ninyo Eucharistia. Sa imong mamurawayo na pagkaina, minasarig kami sa pagpamibi, asin sa pagdebosyon sa imo, na siring sa katig na makalanghan sa muya. Siring sa makusog na bulong na makakaumay kan sa mong mga kasakitan. Siring sa makusog na tabang sa samuyang mga kaipuhan. Nagaarang ako nin udok sa buot sa imo o mahal na ina. Nagaarang ako nin paulit-ulit sa sakuyang ngoso. Tanganing matala ng God sa sakuyang puso, ining mga mahamison asin mahalagang mga tataramon. Nuestra Señora de Peña Francia, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia. Ipamibi mo kami. Magpamibi kita ki Birhen Maria sa pagpahayag kan mga tataramon in pagkamherak, ipamibi niya to an Tara Maria, pano nin grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo, pinaurog kakarahay sa babae gabos, asin urog pakarahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga makasaalan. Ngunyan asin sa oras kan samong kagadanan. Amen. Mamumuton kong ina, sa gabos na panahonin sa mong pagkabuhay, tabangi man kami na makahirak-hirak na parakasala, na maging maninigo asin maging kasaro, kan sa imong mamumuton na aki. Tara Maria, pano nin grasya, ang kaguranan tang Diyos, yaon sa imo, pinaurog kakarahay sa babae gabos, sa sinurog pakarahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga makasaalan. Ngunyan asin sa oras kan samong kagadanan. Amen. Agihan nin mga langit no na biyaya, tawi kami nin luha, tanganing pagtangisan mi ang samong mga kasaalan. Tara Maria, pano nin grasya, ang kaguranan tang Diyos, yaon sa imo, pinaurog kakarahay sa babae gabos, asin urog pakarahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga makasaalan. Ngunyan asin sa oras kan samong kagadanan. Amen. Reyna nin langit asin daga, ampuna asin suruga kami, laban sa sugot kan samong mga kaiwal. Tara Maria, pano nin grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo, pinaurog kakarahay sa babae gabos, asin urog pakarahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga makasaalan. Ngunyan asin sa oras kan samong kagadanan. Amen. Ikinabubuhay asin namumutan na aki iniwakin asin ana, darahaman kami sa imong mahal na aki. Tara Maria, pano nin grasya, ang kaguranan tang Diyos, yaon sa imo, pinaurog kakarahay sa babae gabos, asin urog pakarahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga makasaalan. Ngunyan asin sa oras kan samong kagadanan. Amen. Paalawan nin mga parakasala, sungkuaman kami sa oras nin samong pagkagadan, asin buksan para sa mo an mga tata nin langit. Tara Maria, pano nin grasya, ang kaguranan tang Diyos, yaon sa imo, pinaurog kakarahay sa babae gabos, asin urog pakarahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga makasaalan. Ngunyan asin sa oras kan samong kagadanan. Amen. Pamibi kin Nuestra Señora de Peña Francia, hilngaman kami o may herakon na ina, Birhen de Peña Francia, an sa imong mga mahamis na mga mata, asin kahiraki man kami na minadulok sa imo, pano nin pagsulsol, at amana an samong pamilya, katuod asin para surog. Tabangi kami na sa imong mga devotos, si buhay pa asin mga gadan, na urog na itong nangangaiponin sa imong pagtabang. Sa oras din sa mong mga pag-alaman, kakundian asin pagtios, urog na sa samuyang pagkagadan. Antabayi man kami sa atubang nin sa imong mahal na aki.
Tanganing masurog asin matabangan mo kami, danay mo kaming antabayan bilang sa imong mga deboto, na dara ang dakulang pagsarig sa imong pag-ataman, minaluhod sa imong pamitisan, sa paghagad kan sa imong mahalagang pagtabang. Nuestra Señora de Peña Francia, pamiibian, tabangi, rangaha, asin ligtasan man kami. Amen. Antifona. Santa Maria, suruga ang mga nakikimahera ki Kristo, tabangi ang mga maluya ang isip asin buot, pamiibian ang banawaan, pakimaherakan ang gabos na klero, hare pagpabayai ang kababaihan na namumuot sa imo, mamate ang lugod ang sa imong pagtabang nin gabos na naguumaw sa imo, o inang Birhen de Peña Francia. Papagkanigua o Birhen, na makapaumaw kami sa imo. Tawi kami nin kabagsikan sa pakikipaglaban sa imong mga kaiwal. Pamibi para sa ikaanom na aldaw na debosyon. Urog ka banal na reyna asin ina nyamong Maria, sa imong pagkaina ipinahiling mo ang danay na pagkuyog sa kabutan ni Diyos. Ipinahiling mo man ang sa imong pakihiras sa kabanalan kan sa imong aki. Mapakumbabang nagngangayo-ngayo kami sa imo, napakusugon mo kami sa pagsunod kan padara kan may hirako na Diyos, na nagpapasirang kan aldaw sa marahay asin maraot, na nagpapabulos kan uran sa banal asin parakasala, na minagibo nin karahayan maski sa nagkasala sa iya. Tabangi kami na matios niya mo ang sa indang mga karatan, na pagmauton niya mo na mailigtas ang sa indang kalag. Tabangi kami na maherak ang mahal na Diyos sa samuyang kalag, patawadon lugod ang samong mga kasalan, asin makapaglakaw kami sa dalan, pasiring sa kamurawayan, asin langit no na pag-umaw sa God paman. Nuestra Señora de Peña Francia, ipamibi mo kami. Amen. Dalit, ang satuyang simbag, o Birhen Mariang Mahal de Peña Francia ang ngaran, patrona nin Kabikolan, ikaming sinasarigan. Patrona ni
maguntok asin maghagad sa mahal na Diyos kan biyaya, nabuot niya itong makamtan sa tabang ni Berhen de Peña, Francia. Tindog tabi. O Maria, ipinangitam daing kasalan, kami pahamibian namin natoloksimo. O Maria, ipinangitam daing kasalan, kami pahamibian namin natoloksimo. O Maria, ipinangitam daing kasalan, kami pahamibian namin natoloksimo. Maluhod po para sa Oratio Imperata, pamibilaban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang magkakamahan, iniitaas mi ang sumong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Di kami naging marhay na paraataman ken sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean mi na, an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ngin kapatawaran kan sa mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, Aki, pati kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ang mga minasunod, iyo po ang mga intensyon kan sa tong Santa Misa ngunyan. Pasasalamat offered by Russell and Camille for birthday intention of Mika and Francis offered by Moral family for successful bar examination offered by Benji Sales. Thanksgiving also offered by Shelo Sancho and family for the 30th wedding anniversary of Mr. and Mrs. Joselito Lunas offered by Angelica Lunas, and thanksgiving also offered by Juvel Serdenya. Special intention to pass the September 2025 let offered by Joel May Lorica for USCIS petition approval offered by a devotee. For promotion offered by Abion family to pass the exam of John Jomar Lunas offered by Angelica Lunas. To pass the September 2025 let offered by Maria Cristina Loy Saison. For healing and fast recovery of Rafael Rui Vivar, offered by Ursua family. Para sa kalag ni Belen and All Souls, offered by Acuña Camasis family.
Ngunyan, iyo po ang aldaw ni Huwebes sa ika-24 semana sa ordinaryong panahon. Matindog na po ang gabos asin sa rabay niya tong awiton an awit sa pagpuon. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Tiripon kita para sa satuyang debosyon kada Huwebes, kisan Judas Tadeo. Siring man iyo po ini an ikapitong aldaw kan satuyang nobenaryo sa patrona kan Bicol, Nuestra Señora de Peñafrancia. Sa ebanghelyo ngunyan pinapagirumduman kita na magin mapagpasalamat, to be grateful. Asinan pagpapasalamat, nagbubunga nin pagkamatinao. Rumdumuntaan sa tuyang mga kasalan, urugnaan sa tuyang pagkukulang sa pagpasalamat, asin sa pagkamatinao. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsul, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan maherak ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo maherak ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan maherak ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamidi kita. O Diyos, nahuli sa paladan na apostoles, nagtugot ka na kami magmidbid kan sa imong ngaran. Huli kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, kaugaying warasan na ansimbahan, danay na magtalubo sa bilang nin mga nagtutubod sa imo. Siya nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Himateon niya to, an enot na babasahon. Ginuno sa enot na surat ni San Pablo kay Timoteo. Hari pagtugot na ikadain ninda pagalangan, hulita aki ka pa, alagad, ipahiling mo na dapat kang arugon nin gabos na nagtutubod. Arugon sa tataramon, asin sa gawi, sa pagkamuot, sa pagtubod, asin sa kabinian. Sagkod na ako mag-abot, gamitan sa imong panahon sa pagbasa kan kasuratan, sa paghulit asin sa pagtukdo. Hari pagpabayay ang balaog na itinao sa imo, huli sa tataramon nin propesiya, kan iduon sa imo ang kamot kan mga presbitero. Inigabos hurup-hurupa asin gibuha, tanganing mahiling nin gabos na ikama nag-uuswag. Pakarahayaan sa imong ginigibo, asin ang sa imong itinutukdo. Ini danay nagibuhon, asin sa siring nagibo, ikakaligtas mo. Ang sa imong kalag, asin ang kalag nin gabos, na naghihimati sa imo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Makangangalas ang mga gibonin kagurangnan. Makangangalas ang mga gibonin kagurangnan. Maimbod asin matanos ang mga gibonin sa iyang kamot. Masasarigan ang sa iyang mga pagbuot. Mga pagbuot na magdadanay sagkod paman, huli taginibo sa kaimbudan asin katanusan. Makangangalas ang mga gibonin kagurangnan.
Ipinadara niya ang kaligtasan sa iyang banwaan, pinasari giraray ang sa iyang tipan, banal asin pagtatakutan ang sa iyang ngaran. Makangangalas ang mga gibo nin kagurangnan. Ang pagkatakot sa kagurangnan, iyo ang kapinunan nin kadunungan. Iguanin pakasabot ang mga nagigibo kaiyan. Ang sa iyang kaumawan, magdadanay sagkod paman. Makangangalas ang mga gibo nin kagurangnan. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus inalok nin sarong pariseyo na magkakan sa kaibahan niya. Paglaog sa harong kan pariseyo, nagtukaw sa lamesa, sarong babae na midbid sa banwa bilang parakasala, pakadangog na si Jesus nagkakakan sa harong kan pariseyo, naglaog ang babae, may darang sarong botelyang olor, nagtindog sa likod, harani sa pamitisan ni Jesus. Nagtangis siya, asinan mga luha, nagturo sa mga bitis ni Jesus. Pinahidan niya ito kan sa iyang buhok, hinadukan asin inulaan kan ulor an mga bitis ni Jesus. Ang fariseyo na nag-alok sa iya, pakahiling kaini, nagsabi sa sadiri niya, kung tunay na propeta ang bisita ko, mamimidbidan niya kung sisay ining klaseng babae na nagduduot sa bitis niya, sarong para kasala. Aram ni Jesus kung ano ang nasa isip niya, kaya sinabihan, Simon, igwa akong sasabihon sa imo. Si Simon nagsimbag, ano po iyan, maestro? Si Jesus nagsabi, sarong para pautang, nagpautang sa 2 tao. Ang saro nagutang 20,000 piso, asin ang saro 2,000. Huli tadaing ikakabayad, pinatawad ang 2. Arin sa 2, ang urog na nagpapasalamat. Simbag ni Simon, sa luba ko, siya na dakol ang pinatawad. Si Jesus nagsabi, tama ang sa imong simbag. Dangan nagkiling si Jesus sa babae, asin nagsabi ki Simon, nahihiling mo ang babaeng ini? Naglaog ako sa imong harong, dai mo ako tinakwan nin tubig na ihugas sa sakong mga bitis. Alagadan sa kong bitis, hinugasan niya kan sa iyang mga luha, asin pinahidan kan sa iyang buhok. Dai mo ako hinadukan, alagad poon paglaog ko, ang sakuyang mga bitis sa iyang hinahadukan. Dai mo linahidan nin pahamot ang sakong payo, alagadan sa kong mga bitis, inulaan niya nin ulor. Kaya sinasabi ko sa imo, pinatawad ang dakul niyang mga kasalan, huli ta dakula ang pagkamuot niya. Alagad, diit ang ipinapatawad, kung diit man ang pagkamuot. Dangan si Jesus nagsabi sa babae, pinapatawad na ang sa imong mga kasalan. Ang mga imbitado, naghapot sa saindang sadiri, sisay ini na nagpapatawad nin mga kasalan. Alagad si Jesus nagsabi sa babae, an sa imong pagtubod, iyo an sa imong kaligtasan, mapasa imo an katuninongan. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo.
Pano giraray, inig sa tuyang sadit na simbahan, ngunyan na Webes, dahil kan sa tuyang debosyon ki St. Jude. Si St. Jude, dinadara kita ki Jesus. Si Jesus ang tuyo ta digdi sa misa. You know, every time people come to Jesus, there are two types of people who come to Jesus. I'd like you to check which one you belong to. There are two groups who come to Jesus. The first group are the askers. So may mga hinahagad. Daraan sa indang mga petisyon, pangangaipo, mga kagabatan sa buhay. Some of them were read by the commentator at the beginning of the Mass. The askers are the first group. The second group are the thankers. Mga may pinagpapasalamat. Those who come to thank Jesus. Grateful for blessings and for answered prayers. Which one do you belong to? Both groups are good. Not one is better than the other. Those who are asking Jesus or those who are thanking Jesus, both of them are good. Which one do you belong to? Many of us belong to both. There is a woman in today's gospel who was also both. May hinahagad, dangan may pinagpapasalamat. Sarong aldaw, si Jesus na imbitaran pong magpamanggi sa harong nin sarong Fariseyo, ang ngaran Simon. And then, nabaritaan po kan sarong babae na midbid duman sa banwa na parakasala, na yaon dumanan kagurangnan. Kamu po kung mabaritaan nindo na si Jesus, yaon po dyan sa neighborhood nindo, what would you do? I'm sure you would go and run and visit. That is exactly what the woman did. Nasupog siguro siya dahil aram niyang public sinner siya, aram niyang i-judge sa kan mga tao. But this woman has been hearing about Jesus and His teachings, His miracles, kaya kusog buot, bit-bit ang sarong alabaster jar, sarong bugtakan nin ulor, dirits yung nagduman sa harong ni Simon na Fariseyo, and she lowers herself at the feet of Jesus. Hinugasan ang bitis kan kagurangnan. And for what? Ano ang rason? Dahil nga ni public sinner, da inanginaranan sa ebanghelyo kung anong kasalan niya, pero midbid siyang parakasala, and she was there to ask for mercy and to thank for God's mercy. How did she do it? Ano po ang ginibo niya tanganing magpasalamat? It was an incredible act. What did she do? Nagpakumbaba, duman sa bitis ni Jesus, hinugasan ang bitis ni Jesus. Bakong gamit ang tubig, kundi gamit ang mismong mga luha niya. And then she wipes the feet of Jesus, not with a towel, but with her long hair. And after that, she kisses the feet of Jesus, not once, but again and again. Dangan, pig-anoint niya po ang bitis ni Jesus. Not with ordinary oil, but with an expensive perfume. Again, why did she do this? Ano ang rason na taarog ka ini kadakula ang pagkamuot na pinahiling niya sa kagurangnan? Because she was a sinner and she received great mercy. Pinatawad siya, kaya ang pagkamuot niya nag-aapaw. Her love was overflowing. Dear friends, this is the lesson that we carry with us from this Mass. That gratitude leads to generosity. Gratitude leads to generosity. Can we say that together? Gratitude leads to generosity. Ang pagpapasalamat, nahihiling po iyan na nagsusupay sa pagiging matinao. Aram to po ang itsura ka iyan, nakahiling na kita ka iyan sa buhay ta. Kaparehas po iyan kan mga pasyente sa public hospitals, namantang dai kayang magbayad,
Zero billing naman ngunyan. Pero dahil mati-mati nindaan pag-ataman, mati-mati nindaan karahayan kan mga health workers, igwang mga pasyente na minabalik sa ospital, may dalang gulay, prutas, sira. Masabi, Dok, salamat po. Mayo po kaming kwartang ikakabayad. Pero ini po darami dahil sinugpunan mo ang buhay ko. Salamat po. Kaparehas po ini kan sarong estudyante na pagkatapos makagraduate, nakakuanin marahay na trabaho, minabalik sa eskwelahan. Hanapon sa teacher, Sir, Ma'am, may dara po akong pasalubong, may trabaho na po ako. I am who I am today because of you. Salamat po. Kaparehas po ini kan sarong aki na pagkatapos makahanap nin trabaho, dangan enot niyang sahod, enot na sweldo, tataguon niya, ta ini para kay papa sa mama. Para ini sa pamilya ko. Ililibre ko sinda. For the first time, mapapakaon ko sinda. Ako naman. Salamat po. Our gratitude leads to generosity. Bago po ako nagpadi, ang trabaho ko, teacher, duman sa Mindanao. Ang short reason kung natayaon ako duman, dahil ang inot na mga pading nakarecruit sa kuya, yaon duman. And while I was discerning kung mapadi o magiging teacher, aram na po nindo kung ano ultimately ang naging simbag, ang inot kong sahod, tinago ko. Sabi ko, mauli akong Bicol, pagbakasyon, ililibre ko ang family ko. Gratitude leads to generosity. Ang nagpapasalamat, matinao. This was what we saw in the woman. In contrast to Simon na iyoan kagharong, balikan ta po si Simon na Pharisee who invited Jesus for dinner. Simon gave him none of the expected signs of hospitality. Haram po nindo, para sa mga Hudiyo, pag nangimbitar ka nin bisita, igwang expectations, arog kan ano? Enot, pag abot kan bisita, kaipuhan hanawan ang bitis ka iyan. We remember, ang lugar ninda Jesus, maalpog. Pag may bisita, protocol na po yan, nahuhugasan ang bitis, either by you or by your servants. Dangan, igigreet mo with a kiss. Parte na po yan kan sa indang kultura ang pagbeso-beso. Dangan, ma-offer ka nin oil for the head. Dahil nga ni namamara ang buhok dahil mainiton sa lugar ninda. But Jesus, going back to the gospel, Jesus, in the house of this Pharisee, received no water for his feet, no kiss for a greeting, and no oil for his head. Wala lamang tinaong pinahiling na affection para sa bisita. Dagdag pa dyan, si Simon, pig-judge pa, ining babaeng parakasala. In his heart, sabi niya, ano man daw ini si Jesus, ta nagtugot na magpakapot dyan sa babaeng iyan. Parakasala bagayan. Kung tunay siyang propeta, day siya matugot na kaputan kan babaeng iyan. Dear friends, we see here two figures, two opposites. The woman who was a sinner and Simon, the Pharisee. The woman who was grateful and the Pharisee who is the opposite of gratitude. What is the opposite of gratitude? It can be entitlement or indifference or pride. Entitled po si Simon dahil nag-aasta siya na dapat si Jesus ang magpasalamat dahil onra, pasalamat nga niyan si Jesus, inimbitaran ko siya digdi sa harong. Kaparehas ta po yan pag sinasabi ta, I deserve this. I am entitled to this. Kagurangnan, grabe ang sige kong pangadji. Dapat siguro simbagon mo ang pangadji ko. Lord, I have been good. I deserve to be rewarded, to be blessed more. Entitlement
Simon was also indifferent, mayong pakiaram sa kapwa. Dahil si Jesus, iyupig trato niya na may paggalang, pero daing pagkamuot. Arugman po kita kaiyan, whenever we feel indifferent, we say, day na ako mapangadji. It doesn't matter. Aram naman ni Lord kung anong kaipuhan ko bago ko pa itaram. Day na ako masimba. Anyway, nadangog ko nagabus dyan. Pauro-otro man sanaan misa. Indifferent. Simon was also proud dahil pighuhusgaran niya ang kapwa and even questioned Jesus. Kaparehas taman po ini whenever we feel proud. Bako akong arog kan ibang tao. At least, I'm better than others. Ako, pirmi akong nagsisimba, ang ibang tao nga ni, tayo nang sursimba. Mas maray ako kaysa sa ibang tao. In fact, I don't need help. I can handle things on my own. I don't need God. Dear friends, we see in the Pharisee the opposite of gratitude. But I'd like us to focus on the sinful woman who was forgiven by Jesus. This woman knew the truth. What is the truth? That everything she was and everything she had was gift. Kagurangnan, gabus na igwa ako, regalo mo. Gabus na igwa ako, tinao mo man sana. And so, I willingly give back everything to you generously. Ang nagpapasalamat, nagiging matinao. How about you? What are you thanking the Lord for in this Mass? What gifts have you received? How have you received God's mercy in your life? But more importantly, how are you being invited to respond? Ano pong hinahagad sa indukan kagurangnan bilang kasimbagan, bilang balos? Pwede sigurong ang mga luha mo, pwedeng ang buhok mo. Kagurangnan, bako lang ang luha ko, bako lang ang buhok ko, itatao ko sa imo, maski ang pinakamahal na ulor na igwa ako. Lord, I give everything to you because after all, everything I have is yours. Gratitude leads to generosity. Let us pray in this Mass that we may learn from the forgiven woman who lowered herself at the feet of Jesus. The right response to mercy is gratitude. And gratitude, when it is true, leads us to generosity. Kagurangnan, tabangi kaming magmidbid kan gabus na tinao mo, magpasalamat sa imo. Dangan ang pagpapasalamat, mahiling sa pagkamatinao. Amen. Idinudulot niya mo
Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sakuyang sakripisyo, asinan sa indong arualdaw na sakripisyo, akuon kan Dios amang makakamhan. Akoon malugod kan kaguranan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming naggagalang sa daing sagkod na kamurawayan kan sa imong banal na apostol San Judas Tadeo, namimibi na akuon mo an sa mong mga panuga, asing magkanigong pasunodon kami sa pagselebrar kan mga banal na misteryo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas, na danay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ta pinatugmad mo sa apostoles an sa imong simbahan, tanganing ini magindanay na tanda kan sa imong kabanalan digdi sa daga, asin magtaonin mga langit nun nakatukduan sa gabos na tawo. Kaya ngunya na sinsagkod paman, kaiba kan bilog na hukbo nin angheles, dusay sa imo an isip kaming nagsasaranong, nagkukurahaw asin nagsasabi. Kagurangnan, ika ng God-an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Leon,
An samong obispo si Joel asinan gabos na klero. Siring man, girom dumasa sa imong pagkahera kan samong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios, Nuestra Señora de Peñafrancia. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo. Kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan, San Judas Tadeo, gabus na santos, na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa Diyos Ama na mapagpatawad, asin inaapod kitang magpatawad. Ama niya mo, Nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa dagain siring sa langit. Ang sa makakanon sa arual daw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadod mo kami sa samong mga kasalan. Siring nga pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin haray kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahera, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siriman ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. bilang mga kapwa nahirakan, magpatinarauhan po kita nin katuninongan. Mga tugang uya si Yesu Kristo, na sa tuyang pinapasalamatan, asin nag-aapod sa to na maging matinao.
Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa naas ng sakong kalag mauumay. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
po para sa prayer for the sick. Grant, Almighty and Eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. Kagurangnan, kaming nag-ako ngunyan kan mga sakramento, mapakumbabang nag-aarang sa imo. Tanganing an samong ginigibo sa paggalang kan pagsakit kan sa imong apostol San Judas Tadeo, magdanay sa mo sa imong pagkamuot. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kanakaaging Webes, nag-abot po sa 19,126 pesos and 10 centavos. Anaambagta po sa siring na oras kan misa, 3,903 pesos and 55 centavos. Ang second collection, nag-abot po sa 8,748 pesos and 60 centavos. Ang mga kapadian, asin seminarista sa Diocese ni Legazpi, magkakaigwan in One Voice Part 2 Dinner Concert for a Cause sa Oktubre 10, alas 6 sa pagkabanggi sa Legazpi City Convention Center. And proceeds kanasabing aktibidad para po sa ongoing formation nin bago asin mga masurunod na padi sa Diocese ni Legazpi. Sa mga maawot po magbakal nin ticket, available po ang ticket sa opisina. Pinapaisiman po na sina Reverendo Mark Joseph Abinal Calbelo, Reverendo Jomar Calbanas, asin Reverendo Gil Lola Odiver Jr. o ordinahan bilang padi sa Oktubre 28, alas 8 sa pagkaaga sa San Gregorio Magno Cathedral. Kung may aram po kamong kaulangan manungod sa indang ordinasyon, paisihon po tulos ang chancery. Siring man sa Setyembre 23, kapiestahan ni San Padre Pio, ang misa konselebrada gigibuhon sa oras na alas 5:30 sa pagkahapon. Maut mi man pong pasalamatan ng mga nag-donate kanakaaging semana. Anonymous, duwang anonymous na nagtaon ni tig 1,000 pesos, anonymous 550 pesos, 500 pesos, 450 pesos, and 50 pesos. Diyos mabalos po. Dagdag na anunsyo, sa Domingo, pagbalik ta po sa simbahan sa pagsimba, ang isiselebrar ta po iyo ang Solemnity of Our Lady of Peñafrancia. Piyesta po yan sa bilog na rehiyon. Mantang sige-sige po ang pagnobena tadigdi sa parokya, imbitado po kamo sa gigibuhon na misa duman sa Naga Cathedral. May mga toka po each Bicol Diocese. Nga sinang Diocese of Legazpi, iyo ang nakatoka pag Sabado bago kan piyesta. So we invite you to join the Mass of the Bishop, Most Reverend Joel Z. Bailon. That will be on Saturday at 10:30 in the morning, duman po sa Naga Cathedral. If you have time, if you have resources, imbitado po kamo na magsarabay. Pwede man po sa live stream, kindly look up two Facebook pages. One is Naga Metropolitan Cathedral, the other is Radyo Veritas Legazpi. Pwede po kitang magsabay kung yaon sa harong o yaon sa trabaho. Please stand. Awitan ta ang mahal na Birhen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Evae, a te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimae
An kagurangnan mapasaindo. asin sa imong espiritu. Sa tabang kan mga pamibi, ninda Santa Maria, asin San Judas Tadeo, bendisyonan kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, an pagpapasalamat mahiling sa pagkamatinao. Salamat sa Diyos.